Ayi, koma ayi, a Ken Msonda, anthu amene ali ku Joni muwapepese chifukwa uku sikuyankhula yayi, Anthu amene ali ku Joni muwapepese, uku sikuyankhula, Uku sikuyankhula ayi, A Ken Msonda, mwapanga bwanji kodi, Inuyo ku Malawi kuja kuti zinthu zambiri, kuti Malawi ija iyambe kuoneka, kuti anthu azikhala manyumba amalata, simenti, nchani, yambiri ndi Joni imene ija ngati simukudziwa tu. Ku Malawi kuti upeze ndalama yachilungamo yochokera ku Malawi yakwacha ija, guys, ndi magobo tu, Ndi magobo kwambiri. Fa mabizinesi ndi ovuta, ntchito ndalama yake yochepa, eh? Unless kuti ukuba. Amene amalemera kwambiri ndi andale, you understand? Nde ku Joni kumene mukunenako, at least anthu akamapatsa ndalama ina yake, kuyisintha ku Malawi kujako imachita kumposa amene akugwira ntchito mboma, Makhala ndalama zambiri kopsa. Nde South Africa ithandizira Malawi kutukuka kuti ioneke kuti ndi Malawi. Zimenezozo mwina simungadziwe. Nde kuyankhula ukuku ndikuyankhula kopepera kwambiri. Kungoti anthu ambiri amene mu South Africa mu, makamaka inu aganyu a DPP, a UTM, a PP, a Ford, muli ukoko, ndinu anthu oti sukulu inakuvutani. Nkona ntchito mumagwira kumenekoko ndi ntchito zokutolo Malawi wakumuzi kunoko mchikumbe sangazigwire, chifukwa inuyo kumene ku sukulu inakuvutani. Ndi ambiri inu amene muli kumeneko, ambiri chinangozala mmutu mwanomo ndi mwano, kutukana mwano, chifukwa umunthu mulibe. Simathanso kupanga argue kapena kususana kapena kusinthana maganizo mwamene zinthu zilili mwaulemu, basi mangotukana. Inu muli kumeneko, kuno kulibe. Zimene mumamva inu za pa social media, zimene mumamva inu ndi mawayilesi amene a DPP, a UTM apasa ndalama, ndi mumangogwira zomwezo. Ife tili pa ground, nde timakuwuzani za pa ground. Sono Malawi chifukwa mumanditokosa dala, ndibwereze, ine mumanditokosa dala. Ndiye mafuna kuti mmutu mwanumo ndizikuchosa ni mamina ali mmutu mwanumo, ndizikuchosa ni ubulutu, chifukwa ubulutu uli pawiri: pali ubulutu wa kusukulu ndi pali ubulutu wosazindikira zimene zikuchitika. Ndeno ambiri mu South Africa anu amene muli ku opposition, akupanga ni sponsor DPP, mukupangidwa sponsor ndi a UTM, akupanga ni sponsor inu a PP, ambiri inu mundisoka chifukwa ndinu abulutu sukulu, ndinu abulutu so kusazindikira. Ndiye ukakhala mbulutu kusukulu ndikukhalanso bulutu osazindikira, it's just as good as munthu wokuti you are dead. Iniyo muli ngati anthu akufa, chifukwa palibe chimene munthu angakuwuzeni ndikumvesesa, chifukwa muli ndi mbali zonse za ubulutu, za kusukulu komanso za maphunziro. Koma umene wena kumangotaya nthawi, kumangomwamwa ichwala basi, kumangoyenda ndi mahule basi, kumeneko kumangopanga zanu zamathanyula, kumangogonana ndi agala azungu basi, kumangoba magalimoto a anthu, nkupha anthu, chimene mapanga inuyo kumenekoko. Palibe zimene mapanga za nzeru. Nkona kumuzi kuno simungabwere inu ya ambiri inu kumuzi kuno simungabwere, osatheka, osatheka, osatheka. Mango mulibe chilichonse kumene mmakhalako, mulibe chilichonse. Makhala tizinyumba tantazitini tachipinda chimodzi, kusamba mmasamba usiku pa sitting room, mmasambiranso mkapusu. Ko ndikuziwani tu imene ino umene kundako ndakhalako tu, ndabwerako kumeneko. South West Township yo ndikuidziwa iniyo kuposa swena Hillbrow, ndikuidziwa ine Midlands, Pretoria ndikuiza, ndapita ne kumadadeni, ndikukuziwa ine kumadadeni ndakhalako. Ku Urundi ndakhalako, Eastern Cape ndakhalako. Simungandipusise, simungandipusise. Talk of KwaZulu Natal, ndakhalako ine. Simungandipusise. Nthawi imene nali close to Lucky Dube, Lucky Dube anali munthu kuti amakonda kuyenda, amanditenga, "Ken, let's go kwakuti." Achina Jambo, achina, achina Thandeka ndakhala nawo ina, achina Rebecca Maropa amene ndakhala nawo. Ndiye simungandipusise za South Africa ine, iya, simungandipusise. Ndelero ena nimukuta ine ndi APM akuoneka ngati odwala nditonse. Ndiye ndikuyankheni, ndikupasani zithunzi za APM mumuone asanakhale president, asanakhale nduna, ali kunja. Muone zimajaketi, zimatrauza amavala APM, ndiye muchite compare panopo chimene chimachitika. Mwene simuziwa chifukwa ndina bulutu. Ndikuphunzitseni, munthu ukakhala ministala umakhala ndi entitlement ya zinthu zambiri zaulere: galimoto ya ulere, kugona ku hotelo kwa ulere, kudya kwa ulere, chilichonse kwa ulere, mankhwala kwa ulere. Umakhalanso ndi zibwenziso za ulereso. Mwina simuziwa zimenezo. APM anali ministala nthawi imene achimwene ake malemu Bingu anali president, anali ministala, ndi zonse zinali zaulere: kudya kwa ulere, galimoto ya ulere, nyumba ya ulere, kuchipatala ulere, mafoni ulere, akaziso anana wa ulereso. Ine sinakhalepo minister. Chilichonse ndimapanga ine ndi ndalama zanga, ndisindingafanani. Two, munthu ukakhala president ndiye ukamadwaladwala amakuchita embalm. APM chisinguona kuti anampanga embalm, amakupanga embalm. Ineyo pano kusimkuona kuti APM akafuna kuyankhula amati nthawi zina ayankhule, nthawi zina basi afoke. Amambaya mankhwala. Munaonapo nkhuku za machina amene amazibayira? Pali mankhwala anthu amabaya, ndiye munthu umaoneka ngati uli moyo. Amakupanga embalm uli moyo, ndiye umaoneka ngati ukuoneka bwino. Ine sinakhale kuti president, thupi langa ndilanga, sanalipangepo embalm ineyo. La APM ja anampanga embalm amene uja nthawi imene anali president. Pano ndi president wopuma, mabenefit adakali nawo: nyumba ya ulere, galimoto zonse zija za ulere, fuel wa ulere, foni ya ulere, mwinanso ndi akaziso aulereso. Ine zanga zonse ndimalipira. Ndiye mukachita compare ndi APM kuti ah, nonse mukuona ngati odwala. Ine nthupi langa tu, ine nthupi langa sindimadwala, ayi, simadwala inayo. In fact, ine ntadwala kansa nachira, and madokotala alero ndiuza, "Nsonda, you are very lucky, and in your cancer you have survived chifukwa chokuti you are HIV negative and you are TB negative and you are also diabetic negative. Everything in me is negative. That's why I survived cancer." Sumachita survive munthu ngathupi lako lofoka, sumachita survive. Doctors told me, mumfuse Dr Nyasosera, ndanali cancer doctor wanga. Mumfuse Dr Cecilia Kanyama, mumfuse, akuzani za health status yaine. I'm a cancer survivor ineyo. Nde mukaona mmandinene zinthu zoti simafuna kumanena chifukwa ndakuona ndinu anthu amwano kwambiri. Kaya mwina ndi mankhwala ozunguza bongo mmajawo, kaya mwina ndi zamathanyula mapanga zoza kusokonezani bongo, kaya ndikugona ndagala chizungu magona nawoko, ndi kuti mitano sikoka, kaya ndikuba kwa magalimoto anthu uko, ndi ena munabera magalimoto anakutembererani. Ndi mmandipangisa zinthu ndizikuyankhulani chifukwa inuyo muli ngati satana, mulibe pabwino. Kuupasani ulemu, mulibe pabwino. Ndetizikumana choncho, amwana okhoka choncho, ndetigwirizana. Inuyo muli ngati satana. Satana alibe pabwinotu. Satana ukansata amapha, ukamulemekeza amapha. Nde inuyo ambiri abulutu mu South Africa muli ngati satana. Kukupanga kupasani ulemu, ndino amwana. Kukulemekezani, ndino amwana. Ndetizikumana pa ground, amwana okhoka, ndetigwirizana. Ndibwereze, ine zanga zonse ndimalipira ndalama zanga, sindimadya zaulere naye. Ndepe mukumpanga compare ndine, amadya zaulere, chilichonse chaulere, amambaya mankhwala kuti azipeza mphamvu, anampanga embalm nkona amaoneka bwino. Ine chilichonse ndimalipira. Sopitizana.